Ислам динде гери урунгъан, арив гёрюнмейген затлардан тазалайгъан, сакълайгъан, гери урагъан затдыр шу намазны, бизге Аллагь Къуранда билдире. Шу аятгъа къарагъанда, гери ура намазыбыз деп айтабыз. Шулай къырыкълар къаркъарабыздан тайып, авурчулуп, бажарылынмай къала болалар. Нечакъы да гьаракат этебиз, къылабыз, не этебиз, шоллукъда янаша шу согъулгъан къылыкълар да чыгъа бизин къаркъарабыздан. Аллагьу Таала оьзю айтамса, шу намаз согъулунгъан эрши ишлерден, къылыкълардан тазалайгъан затдыр, дей. Нечакъы да къылабыз намазны, тазаланмайбыз, уланлар. Гьатта, сен чи намаз къыласан, бусурман адамсан, шуну айтмагъа, шу затны этмеге неге боласан, бусурман адам деп айтып, айып да эшитиле бирев-бирев. Шу бизин къылагъан намазыбыз зайып, гючю ёкъ бизин тазаламагъа. Яллап турагъан от бар буса, сув гючлю болса, уруп чачып ведра булан, от сёнюп къала. Бираз яллап турагъан отгъа аз-маз сув бар сепсенг, бирден-бир къутуруп яллай ол. Бирден-бир гюч ала о от. Тунукъ болуп, алдын ери форсунка печер болады. Тазалайгъан заманда соляркагъа къошуп, бир-эки сув бар тамыздырып къояды, инанмайындан тап-таза этип къояды ичин. Шулай, къардашлар, бизин намазыбыз. Бизин къаркъарабызны, бизин амалларыбызны, нас хасиятларыбызны тайдырмагъа гючю ёкъ. Бираз къайрылмасакъ, мен де, барыбыз да, Аллагьу Таала бизге, умматгъа савгъат этип берген шу намазны шулай учуз тутмагъа, кем гёрмеге, оьзге затланы алдын гёрмеге ярамай. Башлап бир ишге машгъул боламсакъ да, не этемсек де, башлап намазны салып, намазы нечик болгъан, не этген, жамаат намаз, сапаргъа бир ерге чыгъамсанг да, бу меселе янгы насигьат тюгюл. Бары да, гьар заманда да айтылып тура шу. Неге намазгъа байлавлу зат шу эсге салмакъ, эсге салмакъ, эсге салмакъ. Бугюн айтагъан насигьатымны башгъасы эшитилмеген тюгюл, уланлар. Магъа да, сизге де, барыбызгъа да ваъза-насигьат эсге салмакъ болуп болса тюгюл эсе. Ислам динни багъанасыдыр деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо багъана авса, ожакъ ава. Багъана авса, биналар, уьйлер ава. Багъаналар тайса, кёпюрлер ава. Шо кюйде ислам динни багъанасыдыр. Шу намазда пайдасы болса, къалгъан рукнулар да пайдасыз боладыр деген зат. Дин ава, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси: къыямат гюн инг аввал суал этилинеген зат намаздыр. Шу беш де намаздан къутулмагъа амал болса, къалгъанларына умутдур къутулмагъа деген, гьисап-суалда, мизан терезеде. Амма шундан къутулмаса, къалгъанларына авара ёкъ деген. О къалгъанларына сорап авара да боламы, болмаймы, Аллагьны иши, ону Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Шу намаздан къутулмасанг, къалгъанларына умут ёкъ къутулмагъа. Амма шу намаздан къутулма болсанг, къалгъанларына умутдур деген, къардашлар. Шолай уллу ерде токътагъан шу къылагъан намазларыбызны, эгер де биз оьзлерибиз де, ай-гьай да, жамаат намазындан къылма бажарсакъ чыгъары, огъар не ете?